Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aaj laga main headlines. Senior BJP leader aru Prime Minister Narendra Modi aji Varanasi constituency te pra tai laga nomination file kurishe. Nomination time te BJP party khan tai khan laga strength to dikhai kena sob alliance partners laga leaders aru BJP rule states laga chief ministers khan nomination itu te participate kurishe. Armed Forces Special Power Act, AFSPA laga purview te Indian Armed Forces operate kura khan logote nimilibole Chakhesang Students Union pra tai khan logote affiliate kuri kena thaka aru subordinate units khan ke direct kurishe. CSU pra etia thaka government ke manu laga awaz tu huni kena deri na kuri kena AFSPA tu state pra hatai dibole janai dishe. Phek district niche te Chozuba town laga rasta te black topping kam chuli thaka tu jaldi investigation kuribole Advisor for Civil Administration Works Division and Taxes Kurejo Khamo pra koishe. Letter te Khamo pra koishe ki kam laga integrity tu thik noha nishina sai ase koi kena janaishe. Rafah region laga Yunis area te United Nations laga aid worker hospital te gari jai thaka time te murai dia to Vaibhav Anil Kale, 46, ex Indian Army personnel thakishe koi kena identify kurishe. Senior BJP leader aru Prime Minister Narendra Modi aji Varanasi constituency te pra tai laga nomination file kurishe. Varanasi te polling to final phase te hobole ase aru nominations nimite aji last date thakishe. Kashi laga Kotwal Kal Bhairav laga ashirwad loa pichete Prime Minister tai laga nomination nimite olaishe. Nomination time te party laga takat to dikhai kena BJP pra sob alliance partners laga leaders aru 12 BJP rule states laga chief minister khan nomination te participate kurishe. Union Minister, senior BJP leaders aru Uttar Pradesh government laga ministers aru member of parliaments khan bi itu time te thakishe. Aru alag te Congress President Mallikarjun Kharge to Maharajganj constituency te para Congress candidate Virendra Chaudhary nomination file kurate ahishe. Kharge bi UP laga Gorakhpur district te rally te kotha kuribole ase. BJP National President JP Nadda aru Uttar Pradesh laga Chief Minister Yogi Adityanath Amethi te political rally te kotha kuribole ase. Itu time te Congress General Secretary Priyanka Gandhi Vadra bi Amethi te campaign kuribole ase. Former Congress President Rahul Gandhi aru Samajwadi Party Chief Akhilesh Yadav bi alliance candidates nimite Jhansi te joint rally kuribole ase. Bahujan Samaj Party Chief Mayawati bi Jhansi te rally lubole ase. Lok Sabha election te phase polling khatam hua time 48 hours bitor te polling station wise voter turnout data release kuribole Election Commission ke direction dibole non-governmental organization pra Supreme Court te plea dia to May 17 tarik te hearing thakibole kali Supreme Court pra agree kurishe. Non-Governmental Organization Association for Democratic Reforms, ADR ke appear kura advocate Prashant Bhushan pra petition to jaldi release kuri dibole koa pichete Bench of Justices Sanjeev Khanna aru Dipankar Datta pra matter to Friday din te hearing thakibole janai dishe. Armed Forces Special Powers Act, AFSPA laga purview te Indian Armed Forces operate kuri kena jai thaka khan logote nimilibole Chakhesang Students Union, CSU pra tai khan logote affiliate kuri kena thaka aru subordinate units khan ke direct kurishe. Itu directive May 13 te issue kura to Ministry of Home Affairs pra April 1 tarik te Nagaland laga jaga jaga te AFSPA extend kura pichete ahishe. CSU pra koishe ki itu extension pra state te bhoi aru chinta bhabna thaka te aru bi bishi kuri di kena society komjor kuri dibole kuri ase koi kena janaishe. CSU pra Ministry of Home Affairs laga action to condemn kuri kena CSU laga sob affiliated aru subordinate unit khan Indian Armed Forces khan logote nimili kena itu draconian law laga niche directive dia khan eki logote khara kuri kena fight kuribole janaishe. CSU pra etia thaka government ke manu laga awaz to huni kena deri na kuri kena AFSPA to hatai dibole janai dishe. Phek district niche te Chozuba town laga rasta te black topping kam choli thaka to jaldi investigation kuribole Advisor for Civil Administration Works Division and Taxes Kudecho Khamo pra janai dishe. Itu to rasta construction kura laga quality aru kam thik noha nimite demand kura laga ase. Letter te Khamo pra koishe ki kam laga integrity to thik noha nishina sai ase koishe. Khamo pra koishe ki kam thik noha opor social media te manu khan pra jawab dia pichete contractors pra rasta te ghas ulai thaka khan cylinder loi kena julai dibole koshish kurishe koishe. Khamo pra koishe ki matter tu opor investigation kuribole bishi important ase koishe. Khamo pra koishe ki investigation laga findings tu jaldi jama kuri kena manu khan laga interest te loi kena action lobole janai dishe. Phek district te African swine fever outbreak hua nimite Additional Deputy Commissioner Phek Rupfo Kyoto Nodi pra janaise ki Old Town Khel, Phek village aru 1 kilometer radius to infected zones aru Chozuba village, Phek Basa, Phek town, Loza Phupu aru Lozami infected zones te pra 10 kilometer radius to surveillance zone rakhi di ase koi kena janai dise. Further orders na dia tak etu janai dia locations khan te gahori maribole, anibole, loi jabole rukhai di ase koi kena ADC pra janai dise. International news te Rafah region laga Yunis area te United Nations laga aid worker hospital te gari jai thaka time te morai dia to Vaibhav Anil Kale, 46 year old ex Indian Army personnel ase koi kena identify kurise. United Nations Secretary General laga Deputy Spokesperson Farhan Haq pra kali rati te statement te janaise ki Kale to Gaza te olop moina age te United Nations te Security Service Coordinator laga kam te join kurise koise. Sources pra IANS khan ke janaise ki Kale to United Nations mark kura gari te jai thakise koise, hoilebi kunba pra Kale aru alag United Nation aid worker jai thaka gari ke fired kurise, aru itya tak etu laga opor te eku information nai koi kena janaise. Incident etu pra Gaza jamala te United Nations laga manu first mura mark kurise. IDF pra koise ki etu firing aru United Nation aid worker muri ja opor tai khan probe kuri ase koi kena janai dise. Sports news te tennis te Italian Open tennis Rome te jua kali khila te India laga Rohan Bopanna aru tai laga Australian companion Matthew Ebden men's double pre-quarter te gusise. Rohan aru Ebden pra host country laga players Francisco Pesaro aru Matteo Arnaldi ke round 32 te straight sets 6-2, 6-2 laga scoreline pra harai dise. Bopanna aru Ebden to aru bi alag Italian pair Simone Bolelli aru Andrea Vavassori ke pre-quarters te aji khilibole ase.